Minta kesengi khandre tering naitung arjar arpuway, kidkhot jang ke Joint Action Committee bepercaya ke umungan hydroelectric project, kilawan panpan ke jingkersya noba bantai dor lingdo ubade UMLA ke mau kenrau constituency, kumjuru ubade umentri bapet ya ketenat kerap karyang jang ke jela. Halor kenong rim jangki, ban pinsangnya no ya ke jingtemu jang ke sorkar, bandan ya kewa umungan, namar bakin sadono ya ke khandau kesyam, bat kumjuru ya ke hok long try ya ki jaka kiputa jangki. Sisi kita yang bersyak mereka umat hydroelectric project kecil kecil sukar bandendam banget. Di kan ini kaji sih di dalam mengiwan Argentina rantai. Berkunjung rugi semalam rugi FKGTV SU ki katur untuk HCMWF itu juga gaya lah ada kecil norim ban bersyak cur ya mereka itu untuk sukar benden ya kan dam banget. Namar hidon sebelum di cingduk cingsep kecungi dari bicaka cakap di buta kerap yang kecungi bat hidup ya kah hapun try di kecungi ya kendau siap di kumtah ni kesengi ya wan hang ni berpentau hak juga por dan kerpat bu mengilang now minister jong cungi lokal beli cungi bawa tu dan dok bawa depai untuk por belum minister tu spot berbudaya minister jong kerap yang minister apa agriculture tiga semudah mereka taman wan ni kesini berpen sengaruh ya kecungi produk keserkar kanden ya kedam hawa umur tindak liang tu melalui ya ini nomor udah kungu tau sekri pai bak uhap ban sepek ya dia cuma por ketungka sur pai bak hi ulang ban kan lo kata dia suran ti haro tai ngarim tindak liang tu dengan pau ya ni pomba ini dari leru ni dong lawan riang ini project pentrei kita dam umur kum no semua negeri persyak ni dan dekat no besik pai bak halau tu nak liang tu kungu membeli marang tip orang hal konstitusi itu bagi don kita kerja kita berubah kerja kerana yang semula ban kerana kalau kita dalam kerja semula ban orang tunggu atau MLA itu haban pek yang tinggal cukup por haban serap lu lang roh haka kabinet tu guna sih Bakai mah ini daw nalor kata bangun sakta jilong trai ko ka ya ko kamai ko ini kumbi ta kamai ba ke daw penrai ya bak persa te ka umat ada pada emo minong bi habau blai lo bu iki kita hati sinam mengenai la bu ring yang kena siap bangin train kita kita cakap bangin em yang kita cakap patang la patang tak mun ngiru kum tahu nong rap miseng hun ke ban em kita cakap te kum kena kendong ki cengim ngi habaro sistem ngi sak niak kita cakap kita ni jongi sik kita cakap kini kita cakap bagi song sinong kidong bagi tang ban song inorim je henry kerap kecongi ya kaca cengim ngi sak niak habaru coba te haru coba mon idon sibun bagai komem ki brisen sar verso ki pentor ba penluar kata ki jur bun caj ngelak ban yo nak kata ba nak ria coba mon pada kendor udah bahasa isok but nelor kata ya ki kidon lu sibun caj dawai ki nasram mesin bisulong hi no bengelak ban yo tiga jaka tikum kum ki try jaka mismo dai bukan jaka kanne kensa pateng la pateng but kum ubriu hi ngitip ru badakani kaca taka kani kendau siap kani kecaka kanne kensa ngitip bangelak ban em pateng la pateng henry da ka sarkar kan dam no kum ladu no lagi baro ni wasio but hot kum ngitip sisa mau ka pauru ba ka sarkar ka ong ru kan siu ngitip pat bakata ka jingsiu jongka kan yang phaida hi ban ya compare pakitai pateng ki ban sawan ki dah lor ita norim ngis kham ka norim ban jai persa hadukat menta bat kaweru ki sumenong pada ka sarkar hi hapreng lakat ni ka penpau ka sur hi persa lakan penpau ya kata ka sur bakan jai persa khmat hinong bana ka liang jungi ka ban se kan thom ya ka ni nak liang jungi yu pat ban ong ba hari ni jelas jungi tam hincakan ng kandong niya ut ba nim juyo ya ka rega par rega lawan tam penrai pat bubun di jing persa dan mariu kan ong la kata hak beda bakan ni hingim sempedang bakal ngungkap penroi pada ini maka kata kan no kecing sakta ya kejaga rep tingim sempedang bakal ngungkap penroi baju ni Masih ngiru na kinong ilam na ki than jong Argentina ilawan lam ni bat ka kedun jong GSC hakarting jong GSC de menginisiatif latip hi ba
ngi yatri hagini ki kam tourism te gratis ba ka wa ngot ka de ga wei ka balong ka ngilap nong ka main asset ka jongi bang entry gini kam tourism te gini ka wa ngot ka ba wan adu stationing ka de ga main source ka ka de ga main source ban wan chini support si ki than jongi te amde tang itu ki than jongi ba borok wei ka wa te bubun ki ko ki tourism society ki bal penia gini ki kam tourism te ka wa ngot ka de ga main asset ka jongi ban ngila ban diru ngila ban ban ngila ban market ya ka wa ngot de tang na ka wei ka kerting ka ka don ka de ga unique identity ka ta ka de ga crystal water ka bang jutep ka patai brok wei ka tep te ya gani ka nam ka burong lada onwara ano ya ka dam hajrong hatu ondon don mo kanika unique identity jong ko amga pi mod ka market mod ka latika be kan sa hiar kata ka di ko wei bat ka bar ka long ba hawar jentia hi kreatif kaliska ka ladon hawar jentia na ka than juga is kaliska ka ladon ban manta na ka than jongi ka wes sakani ka wa ungat ka hiar syangi bandam ngim sim persya ya sorkar ndai lada de kalenti ka badai ikersyang ni sorkar ya gino development iba ka sorkar ka unra den rei benong hawar jintia bandam do ikiba hatu kala sebenlam bari bumdan alternative de giwe pat ki jaka se giwe pat ki than in pe ki than southwest in pe ki giwe pat ki than west ka hills gentils in pe ki giwe pat ki wa ka sorkar ka bendan alternative kamde tang one option kan dan tang hapo war jintia bandam namar ba nasyar thanis iladon ya kaliska tengim ngim persya ya government ya tri lamot government temaya gani hi sisen ladon ki ba persya kam julong hi ban ya chekmat namar ki ba persya idon la jong kenung rem kadi kata hi kuan personal dengan thai mo jong